Han, wala ka pa makatulog? Nag-ampo ako, samtang nangatulog ka mo. Asa ka mo paingon? Musayo kami sa lubnganan sa magtutudlo. Sayahon na mo pabutang sa mga mahumot nga basa mo aron mahimpit ang paghipos sa iyang lawas. Kaon na unya, inahan. Nakaandam na kami og pagkaon alang kanimo ug sa mga tinunan. Wala pa ka makapahulay og tarong sukad sa pagkamatay sa magtutudlo. Manglakaw na kami, mahal nga inahan. Pag-amping ka mo, Magdalena, Marta, Salome, ang Ginoo mag-uban kaninyo.